Wir machen das Knäckebrot so dünn wie möglich, weil das wird viel röstiger und knuspriger zum Essen. Und der Teig ist mega flüssig, aber es ist gut, weil es zieht sofort an, wenn das Mehl und die Kerne sich mit dem Wasser ein bisschen verbinden.